Hai guys, hari ini aku mau unboxing mainan kereta nih. Aku mau unboxing dulu ya teman-teman. Aduh, Kita lihat dulu, ini paketnya beli di mana ya, Bang? beli Shopee. Di Shopee nih. Nama tokonya Kreatif Miniatur. Yuk, kita unboxing sekarang. Unboxing guys. Kita akan mengunboxing mainan kotak-kotakan guys. Wow guys. Wah, itu ada apanya, Bang? Yang pertama. Ini tempat petugasnya. Ini enggak ada tempat petugasnya. Oh iya, oke. Ini guys palangnya guys. Ini Palangnya ada berapa? palangnya ada 2 guys. Ini lampunya guys. Lampu yang satunya lagi. Ini guys. Kita rakit tuh guys teman-teman. Nih, pasang sini. Ini guys. Palangnya di belakang. Nih. Guys, dan tadi nih yang satunya lagi guys. Oh my god, belum dipasang di sininya guys. Iya, tulisannya. Apa sih tulisannya? Coba kita lihat yuk. Kita baca dulu tulisannya ya. Coba kesini kan, Bang. Tulisannya apa, Bang? Berhenti. Turunin palangnya coba, Bang. Turunin Ini palangnya. aja belum dirakit. Belum dirakit. Kita mau lihat ininya dulu nih. Tulisannya apa nih? Tuh, berhenti. Tengok kiri dan kanan sebelum melintas rel. Oke, yang satu lagi dipasang. Guys, kalau kereta lewat dituruninnya kayak gini. Oh, Nih. gitu. Guys. Nih, Wow, keren ya. iya. Bener ya guys, Iya. yang satu ke samping, yang satu ke belakang guys. Sekarang kita review dulu yuk kereta palangnya yuk. Tentang nah guys, kalau palang pintu aku ini dari kayu, dituruninnya manual. Manualnya kayak gimana, Bang? Nih, kalau naikinnya pegang sini teman-teman nih. Tuh dia naik sendiri kan Oh iya, keretanya mana ya yang bisa lewat? di situ. Nah guys, hari ini aku punya palang pintu kereta api. Ya. Wah, Pak Petugas, kereta sudah melewat tuh. Oke. Mana suara bunyinya? Emang lagi rusak? Keretanya mau lewat dulu. Tutut. Wah, dia nabrak palangnya. Wah, dia nabrak palangnya. Cak, keretanya anjlok. Karena dia nabrak palang. Palangnya juga ini deh, gak rusak. Ya, palangnya anjlok juga. Gimana nih? Kita bikin lagi yuk. Ayo. Kita perbaiki yuk. Yuk.
Guys, guys, tuh ya guys. Kita mau lewat lagi nih dari arah sebelah sana. Oh, sekarang gantian lewatnya. Ya guys, keretanya mau lewat guys. Ya bagus. Sekarang keretanya dari arah sebelah kiri. Tutut. Turunin palangnya. Mana alarmnya? Suaranya gimana? Suara palangnya? Ketawa. Wah! Lokonya nabrak palang, guys. Iya nih petugasnya kenapa tahunya kayak gini ya? Iya, petugasnya salah pasang palangnya, guys. Guys, teman-teman, Aduh. kalau kalian mau punya barang kayak gini, tapi ini bukan bikin ini, tapi beli. Ini belinya sama ayah, yang satunya udah rusak masih dibeliin ayah. Aja sama ayah. Ayahnya baik bener. Kalau dibeliin sama ayah bilang apa? Makasih. Not. Lokomotifnya ngeliat gerbongnya ketinggalan. Ya, Ya, palangnya copot. Ayo guys, kalian yang mau juga palang yang kayak gini sama kayak gini bisa beli di Shopee. Linknya nanti dimasukin ke description box ya. Jangan lupa juga di like, subscribe di komen bawah. Ya, iya di YouTube Bilal Makeup. ya. Sampai ketemu. Sampai di sini dulu ya guys. Bye bye. Bye-bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum.